الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел: آداب الزكاة التي ينبغي مراعاتها في الأضحية. ГӀурбанахь, урс хьокхучу хенахь лардан дезаш долу адабаш. أولا, царах хьалхарниг, توجيه الذبيحة إلى القبلة, юьйш йолу хӀума къилбан тӀеерзина хилар. ТӀаккха къилбан тӀеерзина хилар, иза условишах, бехкамашах дац, ахьа и къилбан тӀе ерзина йоцуш, ахьа ехьа, и гӀурба нийса хир доцуш, я хьанал хир доцуш, боху, и маьӀна дац цуьнан. Къилбан тӀеерзар дика ду, амма парз дац иза, важиб дац иза. Масалан, цхьайолу меттигаш хуьлу, къилбан тӀеерзина урс хьакха аьтто бац, цхьана чохь нисделча, масалан, бежнаш лаьтташ йолу цхьа фермехь хилла, иштта цхьа хӀуманна чохь нисделча, дона, цхьа аьтто боцуш хьал хуьлу, иштта санна йолчу меттехь, масалан, цхьа телхина хӀума дац, дона, къилбан тӀеерзина йоцуш цуьнан урс хьакхахь. Амма и аьтто болчу меттигехь лардича дика хӀума ду иза. ثانيا, шолгӀаниг, نحر الإبل قائمة معقولة يدها اليسرى. Вай хьалха хьахийра иза, эмкалла лаьтташ йолуш урс хьакхар цунна, лахахь, вортана лахахь, коьрта кӀелахь а доцуш, лахахь хьакхар. Накха болчу жима лакхахь дона, нахьр олу цунах. إن تمكن وإلا فباركة, нагахь санна аьтто белахь. Бацахь а, кхийолуш йолу хӀума санна охьа а тоьхна, хьокхур ду цунна урс. КхозлагӀниг, ذبح غير الإبل مضطجعة على جنبها, эмкал йоцуш, кхийолуш йолу, юьйш йолуш йолу хӀума агӀонна тӀе дӀатовжийна, охьатоьхна йоькху вай иза, дона, иштта йийра. ويضع رجله على عنقه أو على عنقها, ши ког, дона, цуьнан вортан тӀе а биллина, охьатаьӀна иза, ليتمكن منها, иза саца аьтто хилийта. ويكون الإضجاع على الجنب الأيسر إذا كان أيسر للذابح. ТӀаккха и аьрру агӀо, оцу аьрру агӀонна тӀе дӀатовжийна охьатоьхна хир ю иза, и урс хьокхуш волчунна цунах иза иштта атта делахь. وإلا فعلى الأيمن, нагахь санна цунна иштта атта дацахь, цунна аьтто бацахь, цуьнан аьтту агӀо тӀе дӀатовжийна, иштта а мегаш ду иза. И аьрру агӀо тӀехь хилар или аьтту агӀо тӀехь хилар, иза вай ма-аллара, хӀинца вай дуьйцуш дерш хӀорш бехкамашах, условишах дац, ахьа кхочуш ца йича, хьан гӀурба кхочуш ца хуьлуш или ахьа цигахь деш дерг цхьа гӀалат долуш хӀума дац иза. Дича дика долуш долу, лардича дика долуш долу хӀуманаш ду вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха цу хьокъехь, ولم أجد عن النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من وضع الرجل على العنق. Пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, и цо вортан тӀе ког биллар бен, цу хьокъехь кхин хӀумма гина а дац шена боху жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. فلم أجد الإمساك بقوائم الذبيحة الأربع. ТӀаккха цуьнан бен и ког боьхкуш хилла аьлла, иштта хӀума а ца гина шена, дона. بل صرح النووي رحمه الله في شرح المهذب. Имам ан-Нававис, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо, дона, дийцина Шархул Мухаззаб бохуш долчу жайни чохь: أنه يستحب أن لا يمسكها بعد الذبح مانعا لها من الاضطراب. И урс хьаькхначул тӀаьхьа и когаш цуьнан паргӀат битар гӀоле ду аьлла цо, дикох ду аьлла цо. وأبدى بعض المعاصرين حكمة في إرسال قوائمها وعدم إمساكها. ТӀаккха хӀинца хӀокху заманахь болуш болу и дешна нах, цара, дона, и дӀахецна хилар, и урс хьаькхначул тӀаьхьа паргӀат йитар цуьнан пайда бийцина цара, بأن حركتها تزيد في إنهار الدم وإفراغه من الجسم. ТӀаккха цо и урс хьаькхначул тӀаьхьа хӀума дӀахецна, и паргӀат йитича, и цуьнан цӀий, дона, дегӀах дӀакъастарна иза гӀоле ду аьлла цара. Амма и санна долчу хӀума, урс хьокхуш волчунна, цунна шена дика хуур ду, иза дӀахеца аьтто болчу хенахь дӀахецча бакъахь хир ду, амма и дӀахецча тӀаккха гуттар етталуш, тӀаккха тогӀа елла цо цхьа зе дийр долуш меттиг белахь хьама, цигахь хьама дӀахоьцур яц иза. Цундуьхьа, дона, аьтто белахь, дона, и цуьнан садалар атта а хуьлу олу, дона, тӀаккха цӀийх дӀацӀандалар, и цӀий арадаларна гӀоле а хуьлу олу, дона, Аллаху аӀлам. رابعا, доьалгӀаниг, استكمال قطع الحلقوم والمريء والودجين. ТӀаккха ТӀеда къамкъаг, екъа къамкъаг вай хьалха хьахийра, уьш хӀун ю дона, иза и шиъ, и цу къамкъалгал дехьа, сехьа болуш волу и ши пха дона, и хӀума хадийна хилар. خامسا, пхоьалгӀаниг, الإحسان إلى الذبيحة, и юьйш йолу хӀума, и леррина ера иза, цхьа цуьнца цхьа леррина и лелаяр. بعمل كل ما يريحها عند الذبح, тӀаккха и юьйчу хенахь цхьа жимма цуьнан са паргӀатдаккхар дуй, цхьа жимма хьаьстина, тӀе куьг хьаькхна, охьатухучу хенахь من سهولة الإضجاع وإمرار السكين بقوة ونحو ذلك. Охьатухучу хенахь цхьа леррина охьатохар, цхьа дукха кхера ца еш, дукха Ӏада ца еш, дона. ТӀаккха хьокхуш долу урс цхьа юха-юха цунна хьекха дезар доцуш, дона, цкъа тӀехьаькхна иштта, дона, и дӀахадор долуш, цуьнан лаг цо дика дӀахадор долуш. ويحرم أن يذبحها بآلة كالة, тӀаккха аьрта долуш долу урс лелор хьарам ду, дона, أو نحوها مما يزيد في إيلامها بلا حاجة, цхьа а хьашт доцуш, дона, цунна, и цуьнан лазар алсам дийр долуш, и гуттар а кхера йийр йолуш, Ӏадор йолуш и юьйчу хенахь, дона, и хӀума лелор доцуш, и урс а хаза ирдина, цкъа хьаькхча, дона, чӀогӀа тӀе а таьӀна, цкъа дӀахьаькхча, дона, цунах дӀахадор йолуш, дона. وأن يكسر عنقها, иштта хьарам ду, дона, гӀорта кагъяр дукхахьолахь. Дукхахьолахь аьлча, хӀокху вайн дайна и санна долуш долу хӀуманаш, дона, цхьадолчу къаьмнашна цхьа цӀераш ца йоху вай дуй, цхьа урс хьаькхна, и уьстагӀ буьйчу хенахь, и мегаг цуьнан са даьлла а даьлла, и гӀорта кагъеш хаьа вайна, дона. ТӀаккха иза мегаш ца хилар гойту шайхас, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. وأن يسلخها قبل أن تموت, я и елла а яьлла, цунна тӀера цӀока яккха ца йолаяр дуй, яллалц собар дина, цул тӀаьхьа, дона, кагъе еза гӀорта, юха тӀаккха цӀока яккхар, берриге а болх цуьнан са даьллачул тӀаьхьа. سادسا, ялхолгӀаниг, أن يواري السكين عن الذبيحة عند شحذها أو سنها، أي سنها. И урс цунах къайладаккхар, тӀаккха оцу бежнан хьалха, бежан делахь я уьстагӀ белахь, юьйш йолчу хӀуманна хьалха и ир ца дар, дона. Иза пайхамар мага ца дина, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь, أتريد أن تميتها موتات, иза юх-юх юьйш е воллу хьо иза, аьлла-кх цо, дона, цунна хьалха урс ирдеш волчуьнга, дона. Цундуьхьа и урс цунна юьйш йолчу хӀуманна хьалха ирдийр дац иза, дона, ирдина, кечдина и урс, дона. Охьа а тоьхна, цунна га ца гойтуш, дона, цунах и кхера а ца еш, тӀе куьг хьаькхна, иштта цхьа хьаста а хьаьстина дуй. Цхьа хаза ер ду-кх иза, дона, бусалба стага массо а хӀума цхьа хаза деш хила везаш ву, тӀаккха хӀуманна хьокхуш долу урс а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш урс хьокхучу хенахь иза хаза хьакха аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундуьхьа хаза дийр ду, цул совнах Ӏибадат ду деш дерг, дона, гӀурба а ду, да, гуттар а, дона, цхьа лардина хаза хила деза-кх, леррина хила деза-кх иза. سابعا، أن يزيد التكبير بعد قول بسم الله. Бисмиллахь аьллачул тӀаьхьа Аллаху акбар тӀетохар. Бисмиллахь алар вай хьалха дийцира иза. Иза бехкамашах ду, шарт, условие ю иза. Амма бисмиллахь, валлаху акбар, и Аллаху акбар тӀетохар, иза, дона, суннатах ду, тӀетоьхча дика ду иза, ахь ца тохахь, ай, бисмиллахь аьлла, ахь дӀахьакхахь, кхачам бу цунах, амма валлаху акбар аьлла, ахь тӀетохахь, дона, иза дика ду. ТӀаккха цкъа аьлчахьана кхачам бу цунах, дона, шозза, кхузза олуш хаало хьуна, маситтаза олуш хаало хьуна, дона, урс хьокхуш волчара, цхьаболчара. Хьашт дац цигахь, дона, бисмиллахь, валлаху акбар аьлла, дӀахьакхчахьана кхачам бу цунах. ثامنا, бархӀолгӀаниг, أن يسمي عند ذبح الأضحية من هي له, и гӀурба дечу хенахь, и хьанна тӀера деш ду и алар, и билгалдар ду. Иза дикачух ду, дона. Масалан, урс хьокхуш велахь, بسم الله والله أكبر، اللهم هذا عن فلان ابن فلان. Бисмиллахь, валлаху акбар аьлла, везан Дела, хӀара хьенехкигара, хьенехки гӀурба ду хӀара алар. ТӀаккха цхьаболчара хаало хьуна, цхьа дешна стаг хьа а валийна, цо куьйгаш лаьцна доӀа а дина, юкъа и куьйгаш, дона, тӀе а хьаькхна, ша урс хьокхуш и вацахь, юха урс хьокхуш волчо тӀаккха дӀахьокхуш дона. Цхьа а бух болуш хӀума а дац иза, я цхьа а леладан оьшуш хӀума а дац иза. И гӀурба деш верг ша, мила велахь, «Бисмиллах, Аллаху акбар», аьлла цо. Кхин аьлла хӀума а доцуш, деккъа «Бисмиллах» аьлла цо, дагахь гӀурба дан ният долуш цо и дӀахьакхахь, кхачам бу цунах, цхьа а цигахь нийса доцуш хӀума а дац, цхьа а цуьнан гӀурбана зе деш хӀума а дац цигахь. ТӀаккха «Бисмиллах, Аллаху акбар», тӀаккха ша кхеташ волчу маттахь, «Везан Дела, хӀара хьоьгара а ду, хьан дуьхьа а ду, Везан Дела, къобал де ахь хӀара», аьлла дона. Цо иштта алахь а дона, мегаш ду иза, иншааллах. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Дала вайна атта диниг хала дан ца деза вай, Ӏаьрбийн маттахь цунна ала хууш дацахь а. Цхьа а дуьхьало яц, цхьа а галдаьлла хӀума дац дона. «Бисмиллах, валлаху акбар», аьлла, «Везан Дела, хӀара хьан дуьхьа ду, хьоьгара ду, Везан Дела, къобал де ахь», аьлла, оцу дешнашца дона цо алахь а, кхачам бу цигахь дона. ХӀунда суннато билгалдина ахь ала дезаш, гӀурба дечу хенахь ахь ала дезаш хьуна тӀедоьжна цхьа а доӀа дац дона, и дерриге и доӀанаш уьш асхьабаш леладеш хилла дона, Ӏеламнаха дика ду аьлла дона, билгалдина ду уьш. «اللهم هذا عني وعن أهل بيتي», Везан Дела, хӀара соьгара ду, сан цӀийнан охӀлангара ду, хӀара алар, иза а деана дона иштта. Везан Дела, хӀара хьенехка весетаца деш гӀурба ду, цхьаммо весет дина гӀурба хиллехь, масалан, я хӀинца вай ма-аллара дона, «بسم الله والله أكبر، اللهم هذا عن فلان بن فلان», Везан Дела, хӀара хьенехка кӀентера, минехкера ду хӀара аьлла дона. Иштта алар, муха делахь а дона, цигахь коьртаниг хӀун ду, хьан ният хилар ду гӀурба дар. Багахь ахь алар парз долуш дерг хӀун ду, «Бисмиллах» алар ду. Цу тӀе тохар суннатах долуш дерг хӀун ду, «Валлаху акбар» алар ду. «Бисмиллах, валлаху акбар». Цул тӀаьхьа хьайн лаахь, хӀинца вай дийцина долуш долу масалш, и доӀа дона ахь царах, и доӀа дахь, иза мегаш ду, иншааллах. Ахь и ца дахь дона, цхьа а галдаьлла хӀума а дац, гӀурбана цхьа а деш цо зе а дац дона. Везан Дела, хӀара хьоьгара ду, хьан дуьхьа ду, Везан Дела, къобал де ахь хӀара тхоьгара аьлла дона, ахь урс дӀахьакхахь, «Бисмиллах, валлаху акбар» аьлла а долуш. Хьан гӀурба дар нийса ду, цхьа а дона ахь деш дерг дона, гӀалат дац цхьа а дона, ахьа кӀел дуьтуш хӀума а дац ца деш дона, хьайн дар тӀехь долуш дона. Цунах хьуна кхачам бу, иншааллах. Иштта и ду хӀума юьйцучу хенахь лардичу бакъахь долуш долчу адабаш. Шах лаьцна кхул тӀаьхьа догӀуш долу къамелехь жижиг декъар куц дуьйцур ду вай, иншааллах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.